Duminulag pa alagad tulos man na corner kan kapulisan ang snatcher na nag-agaw nin wallet sa sarong senior citizen sa Daraga Public Market sa Barangay Market Site Daraga Albay alas 10 nin aga kasuudma. Pigbisto ang suspect na sarong 39 anyos na lalaki asin residente kan barangay Dinapa, Kumadkad, Sorsogon. Basado sa report kan Daraga MPS, naglilakaw ang babaeng biktima sa nasabing lugar kan agawon kan suspect ang pita kakaini asin makaskas na duminulag. Tulos man na nakaaga din akudiran biktima sa nagre-rekoridang kapulisan na nagresulta sa pagkakadakop kan suspect. Tira na po siya dito sa station, tig-process na po siya, and then tig-filean niya na po siya ng kaso po. Na-recover sa posisyon kan suspect ang pitaka kan biktima na may laog na cash asin iba pang personal na gamit. Yung alaga po ng pera, 850 po, and then nakaibanan po, kaya naman po ay glasses po ni nanay na worth 2,500 po, na refill glass niya po. Nasa kustudiya pa kan Daraga Municipal Police Station ang suspect na naaatubang sa kasong theft. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.